vali vali uani malu le taua fia ina ua tua na ia tuolela taua ne souzi e te tiua na fao anei veliuliua ile solo tamaitai sa vali vali nei le laungatasi sa sala e manongyo na toula langa ali mana ia le penga solo ai a foi la to atai le sa o mai atato ia Samoa masiona la fanu o mai atato ia Samoa masiona la fanu mua Soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa. Usi mai alau whaafafonga, telefon mai Samoa ya sa taitasi, wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa lo tātou utunu, tātou mafuta fōi nei aso, i usi mai al whaafonga. O le tausanga na te nei rua olu o tolu na whaatino i se sa ili ilinga ma se suenga. Na tāpā ini fina ngalo tangata o alala i Samoa whaapea tunu i whafo. E whaata tau leo le porokalame le malo le whaalinga leo le te wila po le te wila festival week. E wha ngā solo i tausanga uma i le vai aso mua o le masino se tema. I le saunanga utua le te tai o le malo o le minstafo i leo tangata tā whao. Na whailo ai le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa. E to tere lava tangata o lo lango ina le te wila. E tūsa o le taunu unga o lea sa ili ilinga. Ma o le tausanga ea whiwisi lau iwa se fulu na urua i whawa ina i lea polo kalame. I lea nganga au tū o le malo e avea o se tau mawhainga. E whato sina ai tangata tā whao mai whafo. Ai to e au talu ma polili ai foi tū maanganu o Samoa. E lea ngata i tā longa ai whapea i siva ma pese whale anganu. Po tōs fu whanei tausanga le matua. O le te wila. O le whaaringa o te wila, e tā ua tele i le whatosi na mai o tangata mai mua e tātou atunu. Ai, mai se lava o tātou tangata mai atunu i whafo e to e whangwai o lātou sotanga. E ala i le tātou anganu ue pei o na iei au siwa whale anganu ue totonu. Ua maranga mai whafo e a wai le whaaringa i le nei tausanga. O le autu o le whaaringa o te wila o le Rua whenus fulfai whapea. Whatamau ainga lo sio manga. Tau fi mau lauanganu. O le nei au tu o lo o taitai ai le pulenga o tangata tawhao mai mo mai. Ia la tau mwhainga e whatau ai le pui o le tatou sio manga. Ma le tatou anganu o ware atina ina. Ma le whaawawina pea o le nei atina i lumanai. Ia, mo se rumanai o si o tātou atunu. O se vaenga le saunonga au tua le te tai o le malo, le fionga le tamai tai pāle mia, le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa, na te talai por kalame umo le te wila o le neitau sanga. O le te fono au le kalesia whaapata pitonga keresiano Samoa, na te tai le saundi ngā lotu, na te talai le te wila, ma sa a wai le fionga i le ao le malo ma le masiofo, whapere sui o le fono sui tofia. E lima au whaafia whaaleanga nuu, manise tale nia le siva ai lau afi, na whaafia i le pō le songa fua, le urua i aso le te wila. O le vai aso ato le nei, wa whaasayo na whauru whale i no fuanga, o lo whaatino ai por kalame uma, ni whangu vai pau, ai o sao nia no fuanga e mawai le vai auli mama, mō le tāntu utinu. Wa whauru whale le alama le mila po le malu malu fau, o le kalesia katoliko i le aupuni matapatapao, wa fausia i se vaengo ele tau fau muina le tupu fia le fio anga o le pea. O le malu malu fau o sangato Ioane Viane, wa suia i le malu malu tuai na tu i lalo, i le tausanga dua afes furuono, ma amata i loa sa ili ngā se leni le nā lava tausanga, se iau ina mae a mwha uru fale le so lua se furuwalu, o le masina na te neo au kuso.
E tasi le miliona lua se lau fast fuono afe ta la, le tau atoa le ngā luenga. Mai valu tau sanga o wha ngā soro le fausia o le malu malu. O ne le ngata o tūlanga tau se leni sasa ili. Ai o le wha mai COVID-19 furuiva na nofo e ngā luenga mo le sfutasi masina. Ona o vavao e mafua i puipuinga o le tātou o tunu mai lea wha mai. Whadia le whailau tūsi le tala le ngā luenga na folasia le sauninga le misasa, na whapa i ai le malu malu fau. E 5 matawhale na amatai le ngā luenga o tongi maa. Ai alu o ina wha popo matawhale ono, mauru ngā li e to 5 na langolango malo si atu, i le wha atu peina o le ngā luenga. O lo o tau anga le lei, ma le 5 foai, lea wa mawhai ai e le nei e ka le sia, o na whaatau na uina lo mātou wha moe i le aso. O la mātou te talo, ia whaatu tumu e le ni me wa whanga ngā uina, o na olo o tau sila i le atua malana ngā luenga. O ainga, wo mai masani a le nei e ka le sia. Mai le ta ele o mātou loto manganga, whaafetai te le lava, lo o tō manatu i le alii. Whaafetai le fōai mo le nei ngā luenga, le ua tātou patipatia i le aso. O mea ua o tau fōaia maanga le lei aisi o mātou eka le sia, le atua pulapule te tele, na te toi whaatutumu mea ua whanga ngauina, ona o le nei wha moe. O la mātou whawhetai whapitoa, ila mātou tamā, tausi matanga luenga. Laua fionga pa tele mawola le lua. O laua fionga o le alofa tu noa whaola a le nei e ka le sia. Mātou te whawhetai a laua fionga, mai le taele o mātou wanganga, i lau taita inga whale anganga o le nuu o le atua. O le mātou te talo, ia fōai, le soifua, i lau a fionga. A wā le atua, malona fina ngalo. Lau a fionga i le aki e pikopo, lau a fionga mo sese, vito lia lui. Ma le pa ia ua pota mai. O le tau ala mātou ngā luenga, mai le tau sanga lua afe se fulu ma le ono, se ia pa ia le aso, e tasi le miliona, lua se lau fa se fulu ono afe, se lau se fulu fitu, se fulu sene. E si dia le lua eka le te leo le whanua e pulea whaasao le suafa whaumuina le tupufia, ua whaamatu umo le lotu. Ai lua se fulu isi ele lava tau le suafa whaumuina le tupufia, wa lisi atu i ainga umo le kālesia kātoliko, i le au puni matapatapao, e na nofo ai matautua le ngā luenga. Pea na sila fia o le kālesia kātoliko i le pea, na le lua e kālesia e whasa ngai mwhamuina ngā kātoliko, ma le whakasa, e le lau whamatu matu e whanua i le pea, le ngata i le kālesia kātoliko, whape foi a onga le kālesia kātoliko. O le si lotu le na whatu foi papase ea, i le angai atu lwidima, na iei foi tau whinga arim foi puli. O nau whausia whasori tu la whono ai, e whale lotu lea. Manu o le whafonga mai lea ke po. Toa tua nai atu nei, na uwhaiele upu e rim foi puli. Ta o tol me o tu oil falsa, o le kālesia kātolikoi. I papase ea, whanua e pule e whamuina, tau to e whatino e lotu. Ia, ona sa tele foi tausanga, sa e whia umal ngā luanga lusu tolu tausanga. Ia, ona mafuaktasi nā mafuanga. Lea la sa mawhiloa ia li whatau ina o tu mālo le ake pupo. E tu mai le lua eka i nei. O le taulanga nā whamuina amalo nā inga. E whatu waile ka le siam. E lua sa furu. E ui aina o lewa o sawa o tirtilo. O te manatu, o te vai atu pe ova atu le lua eka. Ia lea lea whaina o lea whai sa fufuanga ia mo le atina eina o le kale sia leli. O le tino kiriso. Pe ona whata ua le fionga la ke pupo.
La ngā luai ma le ake po e wha mautu le malienga lea. Le ngau te le tu mau i pēr. La se me tupu ia tea. Ia o nā whaina lo le lumalau le kālesia. Ia wha mauina wha tu la fono ia mea ia. Ia vatasi ma le luas fulu eka. Na tuina atu e ngalue ina i la tau. Na mua i o mai ngā lue ia le whano ia whanua. O vatu si fulu tau sanga o la tau ngā lue. Ia e le tau tu atu o il matunu. Ia te luai le tele o ngā tu spai e loto whamangalo. Whamangalo ina i la tau. A le tātau tonga le. O tātau tonga ina ia malamalama. O le la whapepa. Pe a mai whaila e mele a kipu pō. E le lisi. Wala ngai le mawhaio la tātau watu se whanua tau Samoa. Pe mawhaio na whawai. Tu sai mal nei taimi mal tu la fono. Ala lisi tai luas ful tau sanga. O i la tau lava e whao ngaina. O i la tau na tongia. A le pule wha malu malu i whanua. O le a kipu pō. Ina ia le aise fi naunga e whaia intua oi. E le whaia intua oi nei. E whao ngā whanua e ate ai le kālesia. Ai o le a seini ai le a kepe po e pule wha malu malu. Ulo winga o le pule le a kepe po e ngā lua e tangata i nei. O le pule foi le a kepe po e mwhaio na alues. Ai le ngā lua pe patino e se ngā lua ngā stasi e le katoliko. O se vaenga o le saunuanga le fionga whaumuina o papo o eti, o lo se e le suafa i le sauninga o le misasa, na whapa i ai le malu o whauru whale, e ala i whaasana launga a le Ubumana TV, a le kālesia kātoliko i Samoa. O le sauninga le teita i ai le fionga le aki e pikopo, mo sese vito lio tui, ma o i ai le teletununga o se malu fau leo le kālesia kātoliko, o le puleanga Samoa pia o whauru whale, talu o na whiriwhiria le fionga mo sese ma teita i au au, e whaururu i ai le puleanga. O toi te pena le vaenga le soifua maloloina lau tele le mta ngā luenga le soifua maloloina. E wha asavali le ngā luenga le whaia o tuipui o whanau. Ona ua pau ma wa lalo le numela o whanau o mai a whaio latu tuipui, mo wha mai o le misela rupela ma le mami. O le porkalame le mta ngā luenga ia na uala o sota inga tele vavave, na whailo ai le li fo mai le fionga tangaloa Dr. Robert Thompson, le te leo se avanoe toi awhi ai Samoa le wha mai misela, ono o le tūlanga wāli ali mai le māua lalo le numela o whana witi, e te tau na ave whaio lātou tuipui. O le whingalo fo i leo le li fo mai, na ia whailo ai le titi o se avanoa o mai ai i Samoa, le isi o wha mai o loo a fi ai nei nisi o tunu i Afrika o le monkeypox. O le te minei o lo whanga solo le ngā wenga lava le mtanga wenga lo tō titi lava mai a se saipe titi lo i risk o le mpox. I Samoa ia fatusa isi atunu ia tua o ia tatu le ia so o le risk la Samoa pa fatusa na ia Australia ma New Zealand o le moderate le terminei o le mafuanga ona o la wei le mpox i New Zealand ma Australia e te lea la le tūlanga i ono a fi ai Samoa mai sia tunu o le Pasifika pe a fatusa na i Afrika i le tūlanga le i terminei ai a titilo foi la lota o tūlanga o tupui i le titi o le pa o whaingu mena o le coverage o la whai o whanau po le por pasene o whanau o mahe a tupui whai la vasi mo lalo le misela terminei o la usa sao whaafi tele o tunu o Asia ma Afrika o le mtuato tele la vau la tu o Afia e tele le vanoa e whaintoi o fimele misela i Samoa tele le vanoa e whaintoi o fimele misela i Samoa e whapena mar whamailo le taleviving wa kasi le whamai o roi e pui e whamau. Se whingalo le li fo mai le fionga tangaloa Dr. Robert Thompson. O le whanau ai o le soifua sanga ta whainga ruenga o le whalapitonga le malo si tau e le tise, i le masina de te nei o ne whapena si paka, a o ngalue le whale leo se leina e le tise mo totua. Ua vea nei ma o ngā tutonu e se suenga o whātunuina, e le pule o maliu po le corona.
Ua whaeloa I se lipoti le newspaper Samoa Observer lea suenga. Ua whaavai ni fasidi le pule o maliu. E pei o le mafuanga o le longoina lea ele au nanga o le soifua maloloina o le pule o maliu. I le malele whaatumuina o le pepa po le form. E te tau na tuuina i ei whaamtelanga uma whaatatau ia a fianga o le ua maliu mai le whaavelave na tupu. Na lipo tia le whai o se suenga whaaloto I whale. Ale malo sianga tau e le tise whaatatau le whaavelave na tupu peitai e le oiloa po ua mae a lea suenga. O le whaatonunga mai le pule o maliu o whaatonuina ai fo mtanga aluenga o leo. E whaatino le lato pito la au. O le sa ilia uma leo mau e pe o ni whaamaunga tusia. Ma ia sa ili po oina whaia le whaai unga e ave le ua maliu mo to e sao ninga e au noa. Ma le longo ina o le pule o maliu le korona. O tala nao le nei aso. E silia ma le se laufala oloa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o Valu tolu tolu, lua tolu, pole info@pacific40.com. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua utu le selefu na tu moe. O nei upu e winga I maafou o le umu. Ia po maafou I e whai le suavai, whaiva o le tautua. O le selefu o maa ia whatoa lau mai le waitafe, po o le mata whanga foi. Ma le wha moe o maa o le umu. A whai e susu o na wha mātū lea pe wha la se ia mamango. E mamango ane ua iai le pefu o le waitafe, ia po le sami foi. O ina e winga iai le upu o le salefu na tuu moe. O maa ua taatitia mai mao lātou pefu. Whai mai to e ina, e le mawhai ona fetu ia maa nei I le umu. E pāpā uma maa fia ai tangata. E masani ona whaatonu le toi ina ia fola whaangatasi le lei maa ona soli loa lea. O le solinga la lea o maa e winga iai le upu, utu. A le solia mua maa e pāpā. E le saunga le mu ona whai ai se suavai. O le solinga o maa I vai o tangata, o le utunga le nā o le malo si anga o maa, ma o le winga le nā o le upu. E wha winga I se mea tā ua, o mana o mia, ai wha lango lo na taunu unga le lei, ina ua sao ma ta oto I langa tonu so na amatanga. Po o le ale la popoa ma le mole o maa fau o le umu. Ai a le solia I vai o le tangata. E le malolosi ma ngā whātia le asa o le asi. Ti ngā o na tele talo ulu ma paru sami. Ia, ma se mea susu fo I mai le loi e fia whaavai le umu. Ai a le solia mua ma fau. E le maua le asa e whaavela ai tā mawhaia. E mawhai o nā asa ai ni whetalainga tali. Ua mātū fatu o le solinga, ua si saele fo I la anga le tautua, a ua maea o na e utu le salefu na tu moe I pa ia ma mamalu sa wo o le aso.
Ia e mawhai fo'i o na whao ngā I se whaato mataunga I se tau mawhainga wa e manuia ma ua mawai. I oe mai tau atu I le nei la vaso. Ua tanto poto e pati patia le wha ilonga wha le poto o si o tanto watali. Awa a manatu I lava singa ma lu I taunga o leo langa, ai maise I le taimi o le aonga. Le lava na e utu le salefu na tu moe se ia o ina ti a fatu o le solinga, ona o lou sa ili malo, fa malo atu. Ua utu le salefu na tu moe, manuia lau fa saunga o le nei aso. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama. Yo e taimi nunga wati la ua se fulu iwa manaf minutu patene le into line fitu na o whafonga turumalu tanto atunu I se swi whapoponga ia e tala I vai whanua mai Samoa saunia matapirina ele fionga ia ngalman mana tipi au tanga vai ale ngantai lea o le tanto por klame foi ia o le alanga upu o alanga upu ma muanga ngana saunia matapirina ia e le fetelenga ia tui pea Antonio Asiava I le nei foi venga la fiafi lunga le tanto por klame o le fiafi Toi fa talo fatu e ma toi fa feile a filo I antu le vainga Radio Samoa ile nei fo I vainga o le fiafi fa talo fatu le nganga fa alwalo ia I au whainga longa pa I o le tua ioi au au le tua molon fin ngalo ai meisi lo tau te talo I manui ai 5 o Samoa I so o se tafa I fa talo fatu fo ia I tina ama te mama tua ioi o malo silnu au nga fa pai o ala ma fa nau ma lo le soifua ma lo ma le langi ma lo fo I le tawanta I ma le onu sai ile nei fo I aso lua le aso tolu au kus se tema lua fe lua fa tali tonu e o malia le fafonga le ngante le mai mo le malu tanto atunu e a wa fo ile tang tua tua vai e a le fionga ia savea io le ia taua ile tanto por clame o le nganga I fo faiva pe ona sile fie le tanto atunu o swinga phone le tanto por clame e a o tanto por clame me lo wala leo si fonga Samoa Radio Samoa e a ia so taitasi mai le asunga fua ile as for ians for ile vai aso taitasi ile tau mai le tau le ono nga ile tau le iva o le por clame le malu tau por the breakfast show e a fa tasi mai le sunga na wao ia te vai meni ia fa pe fo I malona au va tau le iva nga le sfulu lua e a o le tau tua le fetelenga ia tia le fia mai ia le sfulu lua ile aholo nga il fa ile fianfi ia o le por clame o le awaoli ma fonga mua ia le tontua ale fionga fonga mua se o Manu Francis Ioane ia ona tatuanga ia toile le tana fanga ile tana fitu ia ile tana por clame o nganga I fo faiva ia fai o atuai loa matawarunga atuai I tanto por clame o le afiafi ala wala le Radio Samoa fatoi fatalo fatu isako ia la pa iman malu tanto tino lo mafuta mai le tanto ala leo ile nei fo ivanga ala afiafi pe na masani ia so lua vai aso taitasi stami luma matali le tanto por clame ia o le van filfili ia I le pona ni fatasi mai ia le tofai lo po tofai seao ia o le tomamatua sunga de tomamatua ia vai pua ia fa pia foi ia male nisi foi un tanto malo fa analogia ia ile po anani il tanto por clame va fili le un luas fulu minute o te ene tu line fitus tami luma te talatu tanto laina ia awa foi o famnianga io e mafamna tuina foi a soifua ia ilunga lo ana le Radio Samoa fulu mai vatolo amo so ia a vai ente sila fia sesio to ainga ia ia mai masani if you know someone that is celebrating their birthday today and me live up so time lo tanto Radio Samoa ia molinga tuelo fanga ia mafamnianga o lanto soifua mala to asfano o lo famanatu la sola so tolu o se tema ia o le tatuanga ia Tunisia o fafifianga ia ona tatu foi mai lea ia awa foi o tatu birthday greetings ioi po birthday wishes ia o famnianga o asfanau ia la wala le Radio Samoa malo por clame o la fiafi le fa o foi pensio le tistana ia o le ala fafifia tmo ele nei vanga le fiafi ma penso frangoina lo senhoriana ina o los fu tolu minuto betene le tu line fitu ma futu mai pela wala le Radio Samoa fuli mai tolu amo tanto e veva pe tanto fafifia ia ile nei fu por clame o le fiafi
don't say. No, no, I only maile au wala mapepe se ile Oriana. Lo sei Oriana, ole pua matala. Ele tu putele, ai tau fele fele. Tu pua oe maiana mua, mua matala oleva matua. Sa te uai o Samoana. Olo usei Oriana, lo usei Oriana, wole pupa matala, talanoa ai tama, hika fia fio e vaga. Suki ula fefiloi, sei tu fa asaba. Savali vali le masina, ma pepe se ile Oriana. Lo sei Oriana, Oriana, ole pua matala. Ele tu putele, ai tau fele fele. Tu pua oe mai ana mua, fua matala oleva oma tua. Sa te uai o Samoana, olo use Oriana. Lo sei Oriana, ole pua matala. Ele tu putele, ai tau fele fele. Tu pua oe maiana mua, mua matala oleva matua. Sa te uai o Samoana, olo usei Oriana. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Masalo ua e vaai I fale fo mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane, ua nao au aundanga tau soifua maloloina ma nifo mātau te whaia. E tele le fesosoani e maua ia mātau. Fesosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Fesosoani mo tina ma pepe. Fesosoani mo whaia o siaki I le fale mai. Fesosoani mo sauwanga I ainga. Fesosoani mo whanau ua hiu ma le aonga. Mo nisi whamatalanga, tanga I ane I lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono ono whaavalu. Afia maua sosa, Omega ka, Diana loi moa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Fili mai loi le Omega ka. Omega Cars, lua
lua selau Capitis Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. O e sila fia me e whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e sila fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai eiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Yo Jamie lungu wanti lawa afatono ravalai tuline fitu Samuela matana tu tanto laina ya awan foi ya o famna tuina ma ya famnianga foi o street 4 mas fanau I lungu tanto por clamina fia fi malawala le radio Samoa se fulu lima ivatolu a mo tolu fitu tasi lima ivatolu tolu fitu tasi lima ivatolu numera e te vafso tai mai e vidi mai ya awan foi famnianga ya ma famna tuina foi o street 4 mas fanau ya o ainga o mai e ma sani. Ja, ile afia fine fa talang fantu ile tina ya melia fa moana yo e matila fia ali yo e te rei tawalo fai fa fitai ya mosa fa tesmai nai melpone o tangi noa Joseph o sini po sopoanga yo suni po sopoanga yo fa tesmai nai Christchurch ya o tampua I ma tuna talanta ina yo e lo mafuta mai lunga tanto Facebook live pe fo militina ya kisa so lo fai ya lo mafuta mai nai North Shore Auckland ya ole tanto le sunga ya pentelo timaloa fa talo fanti foi ile nei foi vanga na fiafi malo lava non sai lo inicio tanto valau I lunga le laina talo for valau aro foi sako so I forma mi le fionga mau leva noa ai lava mo leva noa ya ele fai ti ale vi ngole tua mali ona wa uli stasi foi o sister-in-law le Australia te mai taile o tala sengfili wa uli ro no nos fulmar todo tau sanga ni yaso ian tato vala ya ele fai ona ngalo atu o to wa mau na tunu o lava le talo I matou ya tang turu peaso lo wola ma futai foi mo lo usa fe puari mai se o to ngane ya le leima singa fea mo fanau ya mai se o tatu wa inga nai tu I Australia ya o lo fa ngana mo mole atu nei New Zealand mai ya pepe matau ilo mo fanau ya mai se fo ya o tatu wa inga ya pena ya lo uso ya ina ma meloma ya mai se o ni so tuna ma Sofia ma fanau si ta foi mo Wayne ma fanau ya ai fa si ya tu isa ma ina ya ai fa si lo fa ngo meloma ma tu le epo mangele fa tai lava isa como le no le fia fa tai lava fa so tai mai alo fa telate manuel ne fiafi tai lava ya fa so foia e fa talo fa tu il uso ya vice for mai yo e fa pe foi male papa pelu rale ya au pengi mali penga mali ya e lo ma mai lunga tanto Facebook live ya le nei foi vanga na fia fila wini si foi tanto fala au talo fala talo fa zako ma lo so fu ya ele ma wala van manu ya fionga ma wala no ya fa sai ole aso so fu ole songa ya Danielu Tausanga ole kapteni foi al mato au kiti ale now for boys ya uso ya natu yo la sole nei pai ova ya tatu tele Olivia Fia ya vato e famani yanga ile atoanga yolo limas full Tausanga ya tonu ya elo me alofa ya ale soifua tului ya mai se foi ole ola malolo ina mai le atua famani atu atoanga yolo limas full Tausanga nei yaso ya talo ile atua fa popona Tausanga se tele ya wale so fu au na le ngate tono kale sia nu ya me se fu tono se tato au klik ya me fta sa como lo no fa na va tina ya yu fa tai lava uso lo fa tele atu manuile fiafi fa so fu ia
Ia o le J King fale mauto li'i ia lo ini show tanto email Samoa lo over novel tanto email on air at radiosamoa.co.nz fai lo ini show tanto lo fi mamoli to lo fa anga mafamnianga ia o soifu malas fa now lo over novel ngon tanto Facebook page mala Facebook live mala tanto YouTube live al tanto email ne fa apea Whamanuia le atua le atoanga o le lua se fulu malvalu tausanga o le uso ia mati liua ana. O le viinga e foi o le alii ona o wa e au lia nei tausanga i tele. Ma tau te tatalo i le atua fua i pea nisi tausanga se tele. Nisi tausanga se tele au wā mafutanga ma a inga ai maise ai le atua mangaruenga. Alo faanga mai a Emmy and J King ai maise au nephews Xavier, MJ, Patti, Fatuia, and Oleni. Happy birthday once again. Yue, happy birthday tangata umalava. Tanto umalava over manatu nei tanto soifua mas fanau. Happy birthday, manu tele to soifua yue. Ia pela nga leima le lofo le tu lotus I lotus soifua mafa popo nisi tausanga si tele. Ia awa mafutanga mainga o me se fo inga luenga o le tua. Ia inei funga lele. Leo to ilua se furu lima ta minuto na talele tu la valu Samoa o le tanto of no muli antul nei o le to antul malu tanto antunu. Ava yo lo yeni so tanto lo fifa so ta mai lo ofia momoli antul fa anga ma fa nianga wa soifua mas fanau. Ya tolu fitu tasi lima iva tolu fitu tasi lima iva tolu numera e te vala au mai ai. Ya o le teletono lo tono menisi o tanto fa silang ma fa linga le tanto official radio Samoa a fai a tono le inicio fa mnianga o soifua mas fanau o le tanto se antu I fa salonga fa pisinisi ona tanto foi mele ya awa foi o fa salonga fa pisinisi ya fa pe foi mas fa alinga le wotano menene I le official radio Samoa le wato los full 5 minute ona tanele tu la e valu Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Talo Falava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our ainga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment and information, 24 hours a day, and you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua, Lincoln Road, Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band, e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu, mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga i atu le 5 awha tala. Fe so te mai ulungia, Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz. E tolu sula fetala le tino I tupe wata pena le Digicel mo lana whaapitoa. E fisoso ni ai le tonga tau so I whanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta I 5 se lau tala cash. O le ase ina I aso whaweile taitasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas futala pe sili atu mai whale olo masani. Pe lafo foi online I le Digicel Pacific. O le mawale olo wawanoa I le se. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel I Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga vala au le over se lau tolu fa lua tolu. Sekia Digicel. When you shake up, the radio Samoa, lua mai, mashi mai, radio Samoa, tasili mai vatolo. Radio Samoa. Yue lo wana le radio Samoa tu fa talo fa tu Samoa le wata no menini so fa si silanga mfalinga ile ofisa ale radio Samoa ile nei fu ivanga la fiafi Team No Excuse Zumba talo fa Samoa mana tu le tanto Zumba ale Team No Excuse ya so tofio na masani ya ile Omac Otara Music Arts Center ile taulanga fa tawa Otara ile aflo no le fiafi ile aise totongi ole nei Zumba susu mai tanto fia
Ia ma fa malo si tino fa tasi a wale tanto soifua maloloina ma wale tanto team no excuse ila toa tusi ono pa se lau Islander Cressy on Tara. Vau fili ma le songa awa ne ngalo saulo minga o le tusi o le songa fa tasi ai ma lo minga o le vau fili e ma wai falu pengo Samoa i sifo tutuila ma manua o nisi o talatu o Samoa o ala ngā upu o le matafa yoi ala matai i le whainga o whalavlave e peo whapoiponga o maliu le o seo singo ainga o visile whainga Paolo o si I whalualo whala ngingoi ka le sia ma le telo ngana o whalalonga e na o le fitus fulu tāna le tau. Na o le official level Radio Samoa i le tolu pā tolu no Hobel Avenue Manukau e maweli tātou tusi nei. Mo nisi whamatalanga walau meli lua no lua tasi 5 I tolu pe tanga I ane i le shop radiosamoa.co.nz e whaima yeiso oka. Ia o le skopa o le ata onto I sa le vao filfili au pa ia saunga tā Samoa o oe o le fue lavlave a o le atunu ua uma no tofi to low lava. Ai whaasino tonu le nei whaasilo silanga a whaasalaunga I wō mapaanga uma ale skopa I New Zealand ina ia tantou au wai le tantou tausala wa tāpina ina a wāse se leni whaatino ainga luenga ale tantou skopa I le nei tausanga. O le nei wha moe o le awhia I le astona I le asos fulufau se tema I le tau le wha le awhiawhi I le mautau Samoa I mangele. Susu mai matala mai au ia tantou fia whaatasi I le awhiawhi e mawhiloa I ai ma woma pa anga mai le kolisi o Samoa o leva aso o le mafuta. Whaafitai sa inia le nei whaasilisilanga I le tanto komiti ia monisi whamtalanga whaafsotai ana le tanto numera I le olu atasi 5 tolu whawha olu atasi 5 tolu whawha po o le olu atasi 1 tolu lua fitu iwa 5 olu atasi 1 tolu lua fitu iwa 5. A fionga o mangiangi e whaasilisila hantu le anganga whaalualo I alo matama whanau uma o le fionga o mangiangi o loa lalampapa au I New Zealand nei. O le a whaingi se tātou whiloa inga I la so vanu se tema I la so sa lea I le itulai 5 le a whiawhi ia I le talanoa ina inisi o mata upu tā ua. E whaia le whiloa inga I le valu Awa Street o Tahuhu I le o Tahuhu Rugby Club Hall. I tāua lou awai mai mo nisi whamtalanga whapsota I mai le numera o loa tasi lua ono tolu lua o loa tasi lua ono tolu lua o po o le numera o loa tasi lua valufitu o lua o loa tasi lua valufitu o lua ma le whaalono lava whaafitai. Te Willa Festival I Waikato lua awhilua wha. O se taimi mole nei o le a whaatino ai le Te Willa Festival I le sa o Hamiltone Kiri roa mo le mamalu o Samoa o lo alalama au mai I le tumalo I o Waikato. O le wha moe o e sanga whamanatu ai pēr le taua o le anava o au o le Samoa e ala I le whaatinuina o a tātou tū manganu I whaafifianga. O le manulauti le nā e manatu le komiti o le Waikato Samoa ia asosi e te tau o na whailoa ma sani ai ia a inga Samoa I New Zealand nei ai mai se tupulanga lalo vawa ia mahalo o lo tutupu a I Samoa. E whaia le astona I nei le aso fitu se tema le tāna sfulu I le tau se I o atu I le tau leono le fiafi I le ka aute Pacifica Village fale I le Selau Seddon Road a fio mai matala mai au tantou mafuta I le aso. Ia o le ia o le na Te Willa Festival mai kanto loflu fa I le aso fitu se tema mai le tau le sfulu I le tau se o atu le tau leono le fiafi ia I le ka aute Pacifica Village fale I le Selau Seddon Road I Waikato. Mafutanga o fast supporters I Aukilani nei e walau atu pa ia malu le tātou mafutanga o le whaantua le atua Samoa watasi fast o le a whaia le tātou whiloa inga le sa nei le aso vanu se tema loa whiloa wha I le Oats Club o Tahuhu
i le itulai wha le afiafi a wale wha manatuina ia o le tātou wha moe i a Novema e mana o mia lo tātou au waa poto e iai mata upu tāua e fia talanoina i le nei wha moe. Wha fitai sainia le nei wha sirsilanga i le taitai fono male lau. Ia, o le nā Samoa o tātou whaasalalanga ma tātou whaalinga nā le ua tau numenei le Official Radio Samoa. Le ua toes fulona minute tāle tu la e valu o le fiafi tāle valu a matali le tātou pora klame. Ia, o le vau whirwhile pēr masania i a solua o a fiafi tāsi lunga le tātou pora klame. Ia, o le fiafi la wana le Radio Samoa se fulurima i vatolu amo. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi, o tupui pui la COVID is fluiva, mo i lātou is fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25-valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai i maangele i taftafane o le McDonald. Aman rewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. A umaloa ona piki tamaiti a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai roa lea o lauleiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tulituli matangau. Ea o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tulituli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Talo for lover. I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our ainga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment and information, 24 hours a day, and you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline. 0800 611 116. Hey, hey! Oh. Si pula vea olo oile fa'ato anga ole lupe la lelei ole mo e tau felei ole mo mo uolele ma ufa a pepe pepe le basa tele le taba e ua pa e pa e uolele atu isa sa e ma ona fulu ato muli e umi umu pa auli. Lonely
tali ya te ia o io fia fata si pe mai ilo unia nganga fia maua pese mafutanga anale ilo alofa semanu o tele ola ilo unea nganga fia maua pese mafutanga anale ilo alofa semanu o tele ola. Baby, I love you to the day I die. You know I'll always be by your side, girl. You know it's true. Oh, you know I do love you. Baby, I love you to the day I die. You know I'll always be by your side, girl. You know it's true. Oh, you know I do love you. Elena wa ule tangata Mua mua o tui a le fatu A o loi mata Malingi le matu I le fia mapu Tele iloina Befa befea O nangalo le masaninga Lo ele ai se si me ototoe Talu lo fa fa avalea Pangale so la fitanga Mawa ula futsi futingalo Le lo famele maputanga Ola ngona le se Fama moe Talu lo alofa Fa avalea ya oe Le mafafao Fiu fangaloe Tangi tu ile batu Fia mafuta pia sa tatoe Tate o ulima bel Seia Even when we are by
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lo soifua maloloina o lo iau lava ao. Por kala me fauta le soifua maloloina o le amatalia i le aso whao me i le valu i le whiawhisa ia pā ia le tūlai iwa i le pō. Awinatu ia te oe whalalonga masani a le Beta Tribe Doctors ma le Beta Tribe Community Trust fantasi e ma le Radio Samoa. Avia maua sosa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Tagale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Omana umie oe po se siolo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. Imata au po pe o le vaita mai no whanau po nga luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata au po tau fe malanga inga. E au fia imata au puna o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane i le matou Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa i alu isa, i le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se la fai e aulele, hey, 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 hey. Lumata ngo fie na wa ilela, be asulu ye na yo love nuwa. Le moana ila ile masina. Oh mata ango be dina tawita, filanu lanu wa ipe yo susana. Be o sei a eta oto watu manga. Fire till it tell it to you, we man suma tama futa. Hotel pelo yate ole lava su e yo tua oila umasima. Automotive no ubisia. Oya. Baby, lobby. Hey, hey. Arwe so myself. Arwe so myself. Yes, I'm for you, myself. O le tō whamamao ma le utanga o Samoa, o le vau filifili, o le ngasū e whainga tā o nā saina, o le ia i vivia e au ngata, o le fue lave e le whaingo fie lona tala talaina, o le papa mausali ua uma o na mamanuina, o le nei polo kalame a le Radio Samoa ua whaingoa ina o le vau filifili, o se wha manatu, o se whanguwhangu o anga nuu maanga i whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au wha fongae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu, ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. Yo e taimi i lunga na mati o lea ua tāsili minuti wa te enele i tū la e valu. Ia lau tātou mai nei le tātou pora klame ia o le vau whiriwhile peo na masani ei. Ia solua vai aso taitasi ia fiafi o le tātou pora klame o le fiafi. Ia Samoa ia la tuantu la vanoa ia i tātou au vaa o le tātou pora klame le vau whiriwhile. Whaitasi mai le tō whai asiao ia i le tonu le tātou studio po le tātou official nei fo i vanga le fiafi. Ia o lo o mafuta mai ma whaitasi mai le tō whai alof pō. Ia o le sunga le tamama toa ia vai pua ia whapea fo ima le fionga ia vai le malo ia vai ma le malo ia i lunga le tātou zoom le nea fiafi ia wafu i le tātou porklame ia o le wawhilifili whaatalo whantu seau ia lafa tuina i lautu ia o wafu i le whawhilo inga male a matele le tātou porklame o le wawhilifili ia malo
Malo le on sai ne yaso I tu tem faiva. Lau talenga tu sa mau ia po lau fionga foi lauli. Ia malo le on sai e wi ha le ke fia ngai male ko waso sa ka ma le ke sa wa e finga wenga dia ke o ka fa o dia. Asa aso on tu, aso on tu. Ja, malo le on sai. Ja, malo se fo man wi ta over ne fiafi. Lau talenga vai o le malo ia le u va yatu ia fa tai to mafuta foi maleuso. Ia tu lo swafa mapaia. Ia mai se foi o tu mamtua ia vai pua ia po to tangata tu ia tua ia ma to o malosi o sale aula wala talinga lo po ia malo so fo manui ne fiafi e ser ko au relation vai o ko a makan ko mamai de kele o me ai o le sa ka ma Yoi. Alo, via leri. Ya. Malo ala un sa. Avatu ia to o le moenga wa o tu mua. Ia fa feilo ia tato po kalame ne fiafi. Ai ole amatu tapu ia tu sa vailu masale ali. Ya alo ia. Wa tato po kalame ida va man fa alo. Ja, maar tijd. Ja, wie er maar hallo sai. O fai al po, plenga al po. Mga kuha le isi. Ko inga ngā le whailanga peki fo ile o TAP. La kur ko inga vakunga. O kasama ngai o ke leo le. O le kalai feka. Singaponga. O le peki al ko inga vakunga. E faul kie. Al malai o malai kuai ya le momo e ai. Ka le si ali ai. Au ke popole. Nga fau al malai. Al kie e whatever. Ia nga fau ngai vai kau sanga fa kai di fa winga ka ko por kalame. Vai. Ele foi al ko kongia mo malanga foi ngai ai. Ia rai ngo mai ar ke mi o mai asu ula mala fo ku ya ko ro foi ka ko por kalame. Ai. Ele foi ar ko fa fo mai e fo wan mala ia ke kia o level va fit. Ja. Hallo, mooi dan. Hier ri. Ko ngai ya fiafi. Ole wai fo nga lo le sele nga mafu o ngai fiafi. Ali. Wa mai a fo yo nga ko ngi o kwa oi. Wa sa ngi ngo ngai fiafi. Mga kule Samoa. O pa ia o le akungu o pa ia le popo mo pa le sol. Ka kia sa lo. A maka mai lava ele. Maka fankelo kupu. Mala kele fi kiuka. Ia se ipa ia le meo no ia ngā whangu o le ik whawhingi o le kai ula o le ik whawhingi. Ia fo ia fiafi ia whawkai fo i o moa le awa ngoi lunga le Port Kalame. Ko whai a waipuar ka mama kua le Port Kalame. Ia wapea fo ia lo poma. Whai a sao. Ia wako fo singa fsosoangi ka ko ki whasoa ai. Lea fo sa mako kala ni ia fiafi. Sa mako whasoa. O ka kaloa sa moa. Por kalame ka ko ke vai mo ka ko faso ai lunga. Por kalame foi fai me fali eses. Por kalame ka ko ke vai mo ka ko faso ai lunga por kalame. La. Faso fa kamali o fa ko kanga fa falu polu. Ia malwai ngu ma inga mai kalesia. Mele ia fa kalo fa ko melangang fa kai. Ia mo ngi ia fiafi. O fa ko la ko fa vai kwa. O va fa mai kasiar va ia sa mo e o ia Ia e kamualas, ia e peo o ea, o le va kasi au fonki, ia va pe hoi sale aula, lo whakafunganga. Ia kai whai kasi au, o mea umalai, o
Saka kamu mo ol me ke yai. Ia mo ia ni afia afia ri mar kako. Porklame. Alo, iya Alo, pakai dong buat. Alo, talai fa alwal. Wa fuil pa ia Samoa ni fiaf. Malolo sa. Karinga foi fia faro ngolo ngi fia fia ma foi skasio suir va fili ngole mo ta ko ngan gue. Ya suya inga ko yo soi fuanga ma. Ya. E ku ngi vai ka ya ma foi ka ko le ko sei lo ia fa stai o le wa. Dia foi para o por man ko ya vai kuam. Seu. Oi lo. Wa ya le ka ko por kala be. Pen ka le sa ka ko ye mo mo. Alo fa stai. Wa ta ua fo ye. Wa ka ua fo ye e vai ia le va au fonki a. Ya ila e folanga ile sheri inga fa lo longa Samoa. A long kamala ingo ya fonki. Ya. Alu alfa folanga kamalo me. So ma vai fo mai kulangi ku mo pule ku mala ka ma le va a lo kama. Ya ole we nei de so. Ala ka ai vede malo no si. A fola mai Alo. Ya, malo se fu manu vai poa. Alo, ciao. Uai, posso hori che io. Alo. Ya me lo so kamar ngai ku. Ya ma ko nge me ponge ya. Ngi ai. Ke wa man ko i. Ni. E pa wal me e mga umie ka ko kamaya. Mun ke ku si ngol pa pa. Vai qua, vai. Olha ela va. Olha maneiro a. Olha ela porque lo cam. Ai, o mai lo que ku. Ya, ma po. Ana ke kala inga vai pua. O masa o ngale o saus lo lava mai ko fai a ku pe ma ku. Ya. Le nga fo o ka ko por kalame ma ka ko masangi nga ia. O walu yo skalia. Il vengo walu Australia. Ia nga walu ele mo fainga ave ko. Me mo ile la pa ko ma Samoa. Ala o media kua ya siava. Siava ise me ko lu mo nga mo lo spo. O le kala ko fa le velave. O le ku mongi. Ele ifa ka mala fa ka ringa mai nga o sa. Eh. Ku pe. Ia o mele mbanga ia ke le foi po kala fa pe. Ia mai ngela o li fa ka ka pe vidi mai. Ia la ngolo ie. E iska ko nga nge ringa o mai ale po le me lo mai nge. Si ka ko uso lawa lai sa mo la lava video ko nge ka ao ya le fa sau ko inga ba nge ma fu mo ile. Caro fai. Caro si vedela. Bo uminga Samoa ko. Marosia ko inga ka vela benga ole so ka inga. Ya fa le ma wo le internet Samoa me la ye kan ngi. Sa ole leia. Ya, malo alfa suon ngi fiaf. Ya la fokuer ko inga mako. Wa ya ko levanga fia seu ko inga ngi fiafi wa ngarwa fo nga ko fale. Ya. O kuya yo ko inga kai ya mer ka ko pokala me ngi fiafi. Ya ko mo fa lo. Ya, pakai ciao. Kai foi. Klei nga ya do buenga. Kalai ni fiafi. Ya, ini ya le upo masanga da kunu de kau fa fu le. De ma le de pa Sofia. De kau la ia ho ile. De ma kai fe o Sofia. O ya io e basangi ka ko por kalame. Ya, kai we lango mai foi. Pe fo nga la o mai de uso ya ko ya pa kai. E voi so manga pe lango mai ka ko por kalame ia ka ko ngaru nga pe pakas. Ole me sini makaua. Ya olo fia le tu fa longo ka ko por kalame. Awa le ka kala lava ma fa lo. E ko le kiki ka e pa so bai. Ar ko kelo ngai ka mama ki nga bakua. Ya fia fa longo. Ya pe le singa be le kiki e fa so bai. Ar ko kelo. Lo pai mala ko le me fia fa longo ka ko por kalame. Mira. Ole ka ko por kalame ngi fia. Ya o pewa o fia le tu no fa longo mai le ku fo le o ka ko
Kako whao ngai ngau. Ke leo ngai upu ia wa. Mo mai ia parango lango ia kako ngā ruenga. O le ka iala foi leo le ngana sa boa leo aba ia kako. Ia kako ke a makabe ai. O kako la leo a makabe i vaenga lea. O le upu mua. O le palea. Palea. O le upu longa lua. O le pale au lama. Pale au lama. O le upu longa kolu. O le pale arunga. O le pale arunga. Ma le upu longa wha. O le pale kau. Pale kau. Ia, o upu ngā mo kako por karabenia ia fiafi whātua mai tō kopi ngā. Ia, abai po ia se pāsua kako akungu. Ia o ngā skaimi ia ngā wakpoe leo se pāmanga o pāmau ngā le. Ala kou sa kusia ngai kusi. Ia, mō le kako a ngai ruma mai whātau ngā kako nganga. Kaya ia, upu ia lua sa kako kalwaino po me sa ia to sa kini mai le tunu. O le a ko kuni roa mai ai le kungu upu ia ngo whalo ngo mai le kusi dea. O le upu mua. O le upu po i lea whapea. Ewa. Wakau galo meo kau sa fuan kaka makua ia. Ya. Ese taimi. Ese koe mau koe taimi wa waku ia. Ai, ei mga ia laga upu ia lua. O lea laga upu mua. A whai ua sala. Sala ia ia wala. A whai ua sala. Sala ia ia wala. Kasi ane upu kako kwhalungo so ia whao ngai whai lau. E anua la unga o whai wi uwa pero a whai e se ngana ua sala. Ia, sala ia ia wala. Lea le meo sala ia ia wala. Ia ma le upu longa lua. E kūri ni ai le kō. Ai magiki kingo i pisanga. E kūri ni ai le kō. Ia, ai magiki kingo i pisanga. Ka ngā makulama kako ke. Kau whai lafo mai, kako ngā ruenga ringe ia. Ale uma foi, ia kako whawawa pēr mea mātangi lewa iatu. Ale lei lawan ka kia i luma ngia kako whanga mo le kako pō karabi. Ia, amai whai si ko whaa, mas whau kanga lea kunu. Ia kako velo asko koele, ia manguia lawan pātoa. Alo, pakai. Nof talai, tō mamtua. Ia, la pokuia kako maro, seao. Pesa. Ia, e le whainga. Whetala ia, vai malo, la foi se, mo lewa foi e keri koe a ngai me po karame a kongo ngau a kumu lau aku. Ia wakarea i aku se ao. E se le whainga ka upo le rino vai pua, vai mai ngei na fia. Ari. O whainga upo le palepalea. Palepalea ulama. Male pale tau ya. Na ele si upu ngai misi. Ya. Palepalea ulama, pale tau. Aí ali super kasi de ele misi ya uilaru. Ia me ia. E fai kau ese foi ko foka ke molonga finga ngalo yu. Ia fa maka fa faingo fia foi le waka ko kilo ile upu male malonga winga. Palpale aulama. Ia, o que le on me mo ia pe palpale foi nga ko sila fia. Ia e fa nga foi le sa e fo se palpale suar. A pe o lau ka mafa ia sa wia o e ke ale e palpale suar sa o la e. Ale suar sa ia pe o lau nga fa winganga ar palpale au lama mal palparka o pumbong ia ke le mala le winga nga up ni ke ai la les up nga misimai o ke kau lo ai fa ai wa ai wa
Mai pua. Ya. Ole alo ko male so male pale. Ole alo ko so male pale. Ambo. Ole palea, pale aulama. Ya. Pale alunga. Pale alunga. Pale kau. Ya. Ngawa kako ko masangi, lo masangi pale alunga. Pale alunga suka. Nga fa ngo fie. Uminga li liu le fongo ngu po le kalesia ma le ulo ya se pale alunga ka como ka upu o va de mela fiafi. Upu ai lo ke lo ya ui a isi upu ya. Pale aulama mal pal kao. Ya me ya le fa ya o ke le lo me ngal lu upu ke lo fa win e mo lo fa lo. Claro, hasta. No. Yere. La pakuya vai. Wala so. Isi. Oi sa upu. Ya. Oi. Ia inga upu ia ke lo ke ka ko upu ke lo a ko ronda ko se po mangingo ya. Ne. Inga upu ia mga fo e fa mka upu ka ave foi va mo sisi va eso. Maria. Ia va ka ngei fo ngei upu ngo fia. O lupi o fo anga e uru i maka va. O le winga lupi o fo anga e uru maka va. Lupi o fo. O lupi o popula. O lupi o popula. E uru i maka va. O lupi o popula e uru i maka fangua. O lupi kupola. E uru i moka malawa. Ngale a umi no winga nga umbanga e upunga vai pua. Kasi ale upu vole le boke lo le fo. O upu le masangi ka ko faunga inga. O kele mala e o mal keming ei. O sa mole ku ngu le koringi fiki e ses. Ka ko vai nge vai kai mi ko nge usila ma Oscari. O kele ala o koringi fiki. Aya ka ko kilo le winga le upu. Aya e lunga ki koringi. Ele mo fainga la kua kori le ngiu e ka kauanga e fikifikia le. Ya. Ngai lo leo le ngiu e ka kaunga kori ia pe aka kilo fonga le pola se fa nganga. Ko inga makua ma la ko fa o sa mo wa a fa nga le upu. Pi fa nga ele fia. Mo le ka pe o e sa iskangaka. Ai aka ko ku le wingo le upu mar kilo ia. La ko kori mai le mai dalo. Ani mo ki ngoa e ka kaunga e fikifikia mo mo e lole me le. Ya, ngal paunga se ka mai upu foi le. E avak foi le. Le ka ko fa so upu nga mai ko inga foi le nge fia. E se foi manga yo ko e ko e ka ruinga mo le ko e mai ngal ko inga upu le. Le kusinga nganga. Paunga foi le. O lupi ole. O foanga e ulu makavao. Ulu mtava. O lupe o popula e ulu i makafangua. O lupe kupola e ulu i moka malawa. I masalo pe yang kako fasombo mo ai foi pe anga si la fia foi. Ia kau nga lupe, ia mo fa lo. No talai. Vai le upu longa lua vai ka mole. Lupe fanga ku mo ale lupe longa lua. Lupe popula. E ulu i makafangua. Ulu i makafangua. Makafangua. Ia lupe kupola e ulu i moka malawa. Ia wafungale ia se faso mai pele ku ngu pe fa mala maku longa winga pe se faso mai pele ka ko ngu ka le fingal ko inga vai puape. Ole ile mo mai oi vai le sai. Ola yo polingi fiki ia e masangi ang o fa longo e ia vos va kai nga pe voile ye se pula fale voile me sia se pula fale voile ko soko fai fu o polisingo ia e se ya fai ngo o lo lava la fang mo lo ava pe o ikale wo ku se singo e se mai gele la lo kai go e pe ka ke la ku pe ia masangi ang ka fa longo yu ko ia ai si ka ko mo vai o poringi fiki la ke la vea awa longo winga wa sa o fiki mo ale korean ni
Ei lo ai o lai le le ai ke le nga o si pe fei ka lo ai si fa le po i se me o la wa o fa ia ko se si fa le po ko mo la ko mo le ma se o ko ni fiku no nge pero que sa ora o bara venga ne ma se ko fa lo mo i si fa le po pe o nga am si a meio fa ka ke fa lo mo ai si ko inga pe a fei ka nge ri ska ko fa ngor fa ka pe ko fa pen e ko o mai u punga ila ule fa lo aí ngai o puia ala ngo kere ka ko ponge fia agora eu quero que ko ponge fia o le pale runga pale aulama pale tao grupo performa e grupo taval grupo pula e grupo kafungua ma aí ngai o ponge e fia que no yereri ole upu lea lena faso meto ina ole e tu ai lili atino i pisanga. Lena tala e to ina mtua. Ole upu le failo i le afi anga o lo tofanga. E fa pel tala ia ola uanga mau. Ia ele faya i fo i afinanga lo le tunu. Fa pel kala e o lunga i le ala sopo fo i le sopo ko ia iku fo i le o sava vau. Le fai ai po ula le fe faka i se lo ai kingi lau mai le malu ali i anga i oile i le ngu kupola fa pela kala o lunga i e sopo ko i le ko sua mar ko le sua e ile ala sopo e oso ko i lunga i anga i lalo i vavau o kaimila i le oso ko i nganga i po ai ku i leo e ka faka solo ka mo kingi lau ia e o kwa ma pisa o kwa ngama e la longa mai ai e ngule ia pisa nga iku ia o ia aku ai larga nga kainga ia eli a fo ile kingo fo ile a wai fa longa ko mo me nga le o soku ile vale a duanga ila ia ola unga mau o nala le mau ile up e tu ile to ai li a kingo i pisa o ko sua mar ko le sua ia ole maunga le ke ka ofia ya uia ole upule ole tori new fiti e manga ku fo o Samoa ua ka oko nga pa ia mo nga mamad ua uma fo i ko finga o kupu ma kamari o Samoa ua uma ko finga o ngu e le mafai ai se si o nga koe leu nga mea ele mafai e sesi ngo ko e laku ko e kaua sa isanga fa makalanga ala ku lo lar ka mafai e vaku se me fo vo ile e fo fa longo ko o ingala le e fa nga i le upule langa fo ila o la waka oko upepe ya le upu nga le o le fiki puke u so la waka oko upu a pe o le wala ku i ka mafai e vaku se me fo ile e koe avaku koe ka mo fai avaku ko ngore ngu ala waka oko fa rupe ngore ngu waka oko ko finga ole ngu waka oko ko finga ole ku malo e peila e keringa fa nga ia manku ka ko o mo meo tangata fatu e manga ia foi la faku ole kanga fa ma i kele up o pa ia o Samoa e le koe koringi fiki ai ses langa sao ili mafainga ko la ku ko ka mfai ka ilo pa ia o Samoa wa afiki la wa ilo o le ale me su o le ale me popo o le ale me ku so la wa pe wa ko ka ngofoi le ka ko ilo pa ia o Samoa ala wa ka oko e pe ila o ile pe e faku me ka ka le upule fa nga ilo la le mele ka ke e lunga ko li ngiu e fiki mo ia manga ia kwa manga ia le fakungo le upu esa e ka ke falongo fo ie e fa nga i ke le kula fali a lo unga i loa i le mafu anga e le inga au mai fa pele upu o pa ia o Samoa e le ko e koringiu fiki e sis o pa ia ua popo o pa ia ua popo o sa o pa e le solo e le mfainga ko e laku se siku i se me fo ia ola unga i loa ia i le upu le o le koringiu fiki. O le upu to ina le na mai o le palea.
Ia, e masangianga kako whaalongo ke mio whaalonga pe fo na talai fo ia leu moenga fo i sa palea. Ia male pale alunga. Ia pale alunga pe taringo le sua. E kerenga whape ngale mo moringa. Venga fo i lea ia e pe e a kalangoa i le pale alunga. Ia male palea. Ia o kere ilo ia i le fasingo kusi po le ale wha awinga fo i lea. Ai avela o mangaku le upu fo i lea nga whai whaleaka o le kapale au. Le upu fo i lea le ia i le swafa i whaleata e ta uta pale au. Inga ua fo i mai le saa o le kamaloa o i le kangaloa fo i lea nga laku ia kere saa e laku kimu ia le pai o kere saa i le mga o ia kere saa. Ia fo i mai lor kamala au sa vai ai vala au ku i panga. Se fo i mai se i o uli ari. Ia fo i lo le va ayuka. Ia la kulola ia le vai mai. A vakulo o kiki le kapale lo wa e kapungi e yo papala. A ka o ko avela o mo. Ia le alang kadia i lo wanga. Ele foi mo isi upo le tonu we. Pa ia tito o panga maria o le pea. E pe avela o ma fau fa pe nga i le upu. Le mo wele upu tapale au. Kapale foi le au foi le ia. O le kele o iloa la po le asa o le wha o ngaina o le palea. Ai pe o ingale, o la upu ngale nka wa wakuangi, o le ka pale au. Te pale au, ia mwhaina au fo ilea i o Samoa. Ua whae e tupu maka mali, ua ka oko kofinga, ua ka pale iau. Ni di mwhain koe asa e sisi. Ia, o la upu ngale ngi fiafi. Ia, le ava tele ma le whaalo, ia, ai waku pēd ko inga e sire, wha malama med ko inga. A wao lai ko kongu o le kusi wha singo upure. Ia mana ia fo ie, wha tupu e fo i fina ngalo le tono. Ia, i le ava ma le whaalo, whaftai. Alo, ciao. Alo, ole bene ka mai le un bon le upu mo le ka mai ole apoi luper foanga e uro no mataba e uru makavao luper pupula e uru makafangua luper kupola e uru moka malao. Ole si bele pa kala ba ni. Oyo le kolingi fiki. Oh. Le va ba el bele kala ba e ya xiao. Ali na. Pero olo ka mai le upu le winga. Ja. Balonga fa ngai ngala. Ele kula fale le longa fa ngai. Manga ia foi pe a makalau ngai por sanga. O le o ka ko felwa. O le au le ko ringi fiki po ke ka ele pispis. Ja. Ele anga e foi na ka le ba ka le o kurkuru I ka. O le o ka we e pa ia ma. Pe la le winga ngai pe le ka lai xiao. E fa kau skula fale aua le fia ai alu fa se la mo se be aua ke fiki puke o wa ka tinga o pe kau ye be le o lo fia ka la mo lo fia kala ngapa nga be ke la be ai e po lo fia se la un fo ka tinga be le ngulu o kwa le kai ya kal pe nga pe o nga fa ka ko ye u puya o le koringi fiki alanga ka ngo fiki giwe ke fie lo po fer giu le Maria e nga kala le giu le unga koringi fiki ai fa nga inga lo le ngana ale nganu ya e fa ya ke o le au le koringi fiki po ka el pispis le anga nge ke wa fie su fingal o ngo fa ka winga le o lo ka pe o lo le ki upuya vai man malo. Ja, malo. O lupe kupola. Ia pe o gaka uka umai e winga upu ia ka ngaka la ko pa mai.
Ma ko fo ia e la ko ku se ku polo al fale. E ke ne la ko solo ko al fale. Ah. E ke la ku pe po pola ia ma si lo se pola e anu e ko fa ka mole mole fai la unga e fa ka ngal le si fai la unga e bang fa ngapa o le lupe o foanga o le ali lupe o foanga e o lupe o lupe nga e se o yu kai de i kia sa lupe o foanga o lupe nga e se o yu kai bau o le ali si lupe o pupula o lupe nga o pupula ya o lupe nga e fa kai makai e ka usia mu le ka usia ai la konga kula fale fai upu e fio ang ya ai mai se fo le makai ka usia ai o lupe nga e pula wala konga ade pula le vai el makai fai ngaru ya nga le mo nga sala ale me fe ka u mai ai ale le fo le makai ka usia ai paka mala long kiuke ya nga de ingo sia maka wale ole ai ngal me ya pe o nga fa ka u le lupe o pula o le kiuke o le makai i ronga ainga ia pupula maka i kai uma maso wa me ku on kiuke ka u ave fo nga le ngu a wale ka u le o longa ngu ka mali pai la u ai mo te fo long kiuke ka u ave o le makai ia la u le so nya ku i vai na le a Maria ia ke si be pa u ya o puye ya o puye o ki ra ko e ko lupe e ka mai o lupe o foanga o lupe o pupula o lupe tu pola o le lupe ku pola o le ase o kele o ele ka u ki lo pu le wingo o lupe ale lupe la le mule ku pola fa mai e ulu i maota malao la se fa winga ina le upule o le ale lupe le ku pola le o i fa ka ya fa ka le ku la fale manga fanga ke ku la fale voi le ma ke mga umia se so so a fai wanga le mo se be o le fa bo ye alu se la uma wala yo ga la ku le se so gi mai o le ke alu lo fa bo lo fa le la le awo le ba ko pero kasi nga winga il va fa lo lupe ku pola o le va fa lo yo makai la fale pe la ka kilo nga ia le winga upo ko inga e wa ko inga ya so ia mo ile yo nya upu la ko ke fa ma nga mo kwa lo ko pe yo le ka ko ka compare yo ka ko ya be nga o ye ko fa lo ko ka o ko mai ki sa e pa la le cho dia e se taimi fetalaia e taimi fetalai le mo nga wa le mo nga mai ya upu ai ole upole ole lupe le pupula nga le ke fa lo ngoi e pa wala u le kala le ka wa ve le uma fo se nga fo le ku pui vao le nga ami e fo ile ai ami fo ile sa u le ai ia papa o ke ka fa u ai fe mai ola fa kali lupe le pupula o lupe le mangingo ya o te le lo la fitalinga ya le mo nga po o le meo se upu le na te tu fata sia fo ile fau fatu foi le ngana pe ia wai o ke le vai ia wi se rupe ku se pola va tu foi ane fia file un moenga ia ai a kongwe ia se kai mi foi le wa le faku nganga le fai mai le fai ngole upo le un moenga o le upo tu pola e ulu i mota o le ala avela uma fau ia e foringa mai o kanga ka foi ia le wa le wa ko le la o tu tonu le mota ia o lupe nga le nga ku pola ia e pei wai e pe o ka ko e faku nganga ia le pele vatu ia ifo ia le mo ngai e afo e fam tala pele winga o upu fo ilen fitala ye ia malova kai sao ia le
e ko fuar kanga ka malonga fa winganga ka ko o le ngu a pe o me mafuai ya mafuai ya lupenge ya fa kalia ka ia ma fa winga ma fa nga ia forsanga na ia ya makakula i le lupele pe nga piko ilalo ka ko mai le lupe foanga o lupe foanga fa mai o lupe fo o lupe fo nga sa o lupe foanga e ululi makava fa mai e le kulela au ele kausu ele melo ele maat e ululi makava a lupe pula pela le kau mo mai fa nganga ko ngala vai pua o lupe kuai o lupe o masangi yu ka va makua ele kau ele le sa o mele ele maat nga mala mar ka yao fele le sa o ele ko ele aku maku lela au me nga sa o lupe pula a lupe foanga o lupe fo o le kau ku solo fo ele kau su ele me o ele maat a o lupe le o le foi lupe kupola ia ma kua foi ka ko e mi aso ia e lupe fa fao ia a ola nga fele le mai lupe foi le fui muri ko le lupe le a ola nga mama o me walu ia o ko foi mai ele le mai ku ku pola le ainga ku pola le ainga se longa ku ko o le pola le fale longa le mele ma ku foi moi lu kari ke le lupe foi ia e longa le mai ku kongo le pola o le la ko fale pa lo le lupe le o longa fale kongo le e menga le fa le lupe ku pola ia man ku ai foi mai lo ia ele le mai ku le pola ia le mai ku le pola ke la ku ke vai ke le ku pola ia manguma se lo ku kongo le pola la ko fale pa ngai lo le o longa fale kongo le ia pe ole ia le fa winga ngale Wa ma le mo me poa ru pulo lua. Na ia. Pulo lua. Lupe nga wa nga ka ma kua nga malama ka ya pe ka ko foi e pe fa sa. Ya. Wa. Nga ka ye amor fu sa on me yo mo kingo la ko ye fel. La kuma wa la. Nga ye singalo le mo nga le wo o ma wa ku. Ya. Anu wa le lupe ye ku ko le ku sa lo fa. Nei me mongi wala nga leu fa mai ko ye e fa kaula ai se si fam kalanga e le ta ko ka kan o pen fa ma la mala ko ke le fa fon e si e ko ala nga le wo ma wo le wo fa so mai lupe ko pola pe nga e karai lo mo o ale lupe e me ma sen ko o le ru fori si lupe e ko foi polo ri sai e fa ka kaula ngi kai o e ma o le ru fa le so Ua pa kai la ko ye ku le polo ro la pe yo le lupe u viva fo ngale le kamalo kangalo a opo pasi fo le lupu le uva pe asa mai sa lupe fo anga mu Malo ia fa so ne viaf ole vai ola fo le kumo mo le lupe fo anga lu ta va o lupe nga fo le masang yu ko le makava e kulela au kausu el mele ma kausu el mele ia au lupe la yo pupula ia e kai pe al mele fa o lupe kama kuai nga le fa ku ma ku sa o yo mo kingo o yo la ga sa al ma au lupe kupola mo ka kai esi lupe alan ko foi mai o le lo mele la ko fale ia sa lo ku ole ainga sa lo pongi voices e que ko ala ku le ai ko mo wa le lupe ka ko ai ka ko ko nga lupe la nga le sa o ka kalor ko inga vo nga le wadi vo nga le masang yang afia ku la ko fale ai wal fa ya me ai afia fa ya me ai afia ya ka kalor ko inga ko afia foi mala wadi e fa me lo mar ko ia o ma to fa inga le e ma to fa sia ai tanga te la to ai ko ka lupe la ma pe ka ye le ba ka pa ngam que se ali calar ka ko la
O mga kua si ai si uri. Sa ungi alu fa velame. Mi or fa ka ora uri fo ile poi aversi. Ei. Papel ko le sa ola inga fa kai wo levang sa ungi la uri aversi. O lo la uri aversi. Ko ngoi luma. O lo ka vale le pa kai luma fale. Ei. Lo mo kunga umi lo kasi de seria aversi. Ya nga va ko le linga kasi ai wo kumu ka vale kumu fale fai lo le lila. Le kelo. Make makai fa kasi maleri la le kali me ka ko fa le ko la ngo ye o le ria soli sa ka mo pa me fuspa ya lu no me la ngo le lila le la ko fa lu me la ngo le lila pa malu luak ngai ku ka ko ainga ala aso ko si le ngai yo le upo le ko ngue poko ar ka kai fiu ka ma fa po la le fa o manga wa e po ar ka kai musu ko lo mo le lila a ku le ama normal e po ar ka kai a ku le ama ke makai đâu buồn mà ai ông ăn lòng o ve ka ko ke vai se o va makai mai kuai le fanga ya ngau kala ka ko lai nga ari la uri Ia, tolu fitu tansi lima i tolu fitu tansi lima i tolu tatu mera. Ia, awhai lo ini si o tātou fifa soni manatu, ia oa fui o tātou alanga upu. Ia, o lea manisi fui o tātou ta ia o iso fui o veanga le tātou por kalame. Ia, nau e whaafonga mai sa mo mai mo mai. Ia, o whaapso ta e mai lolo tātou mera, tolu fitu tansi lima i tolu tātou laina mo oe. Lo ini si o tātou walau lunga laina sia. Ia, talo fa tātou walau. Talo fa lava le mamalu le por kalame. Ia, maro se funuia. Paso fa kamari ine fia ki o ke fia me mawai. O toka mangere le ke fongi. Ia, se funuia dokta. Talo malo le ka wa ku so bai pua. Sa ele lupe na sa ku ile ma ku fale. Ile po fa ku lo ile lupe. Alu o su el por caramele su ei vai puala en a piscina ya o kala lava fu e maria el por caramele ma lava nga ruere po anga ko la kamai ya o so aku ya era nga foi si ma o ke ngi e buleo no ya ai ia que por caramele vai puala ya ma foi lo ko por caramele e foi nga kare ngia fia maru ia o ko ka saulava ia ole nga fo ia inga ia mawele ku ia pa munga de rei ia ai kapoia munga por kalame tai mangere ai la mangere futiliat ia fia ia ele ska ko vala ngai kai ole le ka ko karmo pe le lupe fo nga ulum ta ba pe fo ringa mai aku wa sisi fa winga inga pe yo ska ka ho le fo se mafka o kai ka fa winga po fa pe alu le la unga fo ile ka ke los ku o se ku la fa fo ya au la vangi fa pe va wi wa fo sasi fo wa ka ko ile ska pe ako ya fa pe le ya ka ko ke le kio la nga skama ya o le lupe al fo anga no e fo ya alu la unga fo la le pulonga lua va ko mo ko le yo la unga ya nga o lupe pula ele kaula e ia le ko me mia la ko na o fa ngale ya pe nga ya o la le lupe mo muri le ku ka ke lo pa ya Mangaya wai mo yai pa. Ya, le wai le statu valau. Talo fa tatu valau. Ya, agar fa ku menengang farol. Ya, malo si fu munuia. Alo, ko fa vai mulai. O professor. Oi, caro fa. Ya, malo le. Su munuia to fa so fa jeta. Ya. Oi, ka ko vai fa malo la vale. Loko
Ya, ye O le. sa o se e fa ya maro. Malo. Aro, Sai. Ova. Ma se ngwari ko se yo. E malo le pale mangkua le malanga ka ko fo kua ya. Ka ya o le ku maro. Kupu maoli. Ala fainga o fo ka ko upu fa mon. Ole pale alunga, pale aulama, pale tau, upunga ko inga makua, vai poa. Aku fakasi umanga wa pale panenga ka ringa su. Upu ya omo kupulanga e le yo luma e. Panenga au. Sufi ni ye le so wele upu. Panenga au ka ringa su. Kamali. Ele ave kula fadi mo kupulanga. Ele pare au kula fadi. To kamali. Ya. Na fako ngai so songia ku yo. Ya mangisi. Kai. O upule na fai mai to ina o vai puao le sala ia vala. A fai wa sala ia vala. Ia male tu le to a eli a tino I pisanga. Ole sala ya vala. Sala re kupu. A sala kui de kua. Kama inga a vere upunga. Sala ya vala. A sala kama kiki. Kama sasa. Pakusa kuspa ia ka re kua le vala. Ia. Ya mangisi ole kanonga fa polo fesa. Anga analyze na. E fa pika ngia. O fo ya upu a fo I vai. Ole lupe fonga e mulu mtavao. Ia. Ole si upu. Ya. Ole fonga fa kusa ka aru le inga vea. E fio fa kari ele sa. Ngai saurora e kusa wa free. Wa puli. Ole lupe nga e puli ele la ta fai ole mafuale langa on mo oi por maali. Kulian maali ke la kwala ele lupe fonga. Pakusa ya asia ka o ako mo puli. Ya, e kari mai ka por professor e kana ngo. Amai ole si ole lai sa ko da ko. Ole si pa langi mai da ngoi si da e. Ole si upo le lupe pula e ruru mta fanua. Ole lupo pula. E fa kusa ka onga le aing. Pula le lei ba ai me sao. Ele via fiere ko I me le lei. Wai uleanga. A me sao. O fa penga me sao. O le me le lei. Sa wisi upu. Lupe tu pola e ruru I morta malawa. O le tu le pola. O le lupe fa vale valea. Ya la e kele ala au a ku le pola. Ele ku kungi lupe ngi pola. Ka mai e fa vale valea nga kaka. Malo. O ngai ku se o le pola le fai e vai le pola I moku kua. Vai lo. Malama. El profesor e kana ngo manguia le pola ngana ua lo ke pisi. Ya. Uia pa ngana sa mo. Oi. Ya, ko sau. Ya, lo vato seta. Ole ale pale aulama. Pale aulama mal pale patao. Ole pale aulama. Mo pe pale ai aulama I rengi me ka ulia nga le mua le afi me mawai. Ele a ngoa nga Ia ole le fai sa marolonga. Ia manguia po. Alu no ia pa. Malo paso. Ai, mai vou fazer a sia ko foi risco e vou ka ko kala berni fia ia vou no. Ari. Ye. O ia professor mel nem media. Na me pa o vale é uma be de minga o me mai de ka. Ja, le wai le stato valau. Hello. Ja, talo fa tatu valau. Maro soi fua langi mamai. Pa ia ma fukanga ngi fiasi. Alô? Olá, vale. Ouça. Maro vai. Ya masio.
kamaya kamaranga kuya ku te fa pe foi lo fipo ma siao Alo chai fua ya e o video o e mo fo se so ngi ya ka ko vai Dai. Orga ki ola vai me pe que no le mai le le mo wal malos va kure Oka oi leoka oi soy fu manguia o de vari le ko sai do eri o eri ga ga sa wa mai alu eri lo fipo sa ori o leo falo ngoro ku ya ko upu ya au upu e se fa inga kari o ke no ele facia o ko se alo yo kamaya ya me sini ga mo lo ko la le ya le la vai ya ole avo ngale ole upu le ole lupe ku pola ya ya le nga ka mo wa mai vai le winga upu e wa masang ya vai ku pola ai ole upu ga fa te tau i lupe fo i fa le fai ma fa ai a o la inga le mangule alu ka fa wa nge le fia ya lu pe fia so e vai a fo i mai la e ga sa ulo le ku mai pola o si e lo le ya le lupe le la ko fa le o so ese nga pa ya i pola i lo ese e wa nga maua le fa le o la ko ai io nga ku e lo le pola le winga nga le lupe ku pola ya ka wa o fe la vale me ya nga ia ile so i fuanga mai ai ko fo ia ile ainga ile me na fu ma e pe alo bu fo le fa le kolo le a ai ma awa ile vai pe le winga nga o le lupe o pupula o lupe nga e seu i fangua e tawa kware aka se lupe ia la ku mai le moso oi i fa pe nga le lupe nga pupula e seu fangua le lupe nga a le lupe nga o foanga e o lupe nga le va seu le va e ku i la au o le maadi la au ma fa pe nga i ka le va nga ka wa o lupe foanga e o i fola le me o lo ia le ya le au seu nga ia o la ko fale o lo u nga le fale ka poa i man fale seu be o fa to le winga nga le o nga upu e o le ate si upu pe ya o nga ku ia o upu ya ko inga mo ku o le pale alunga o le pale au lama man pale tao ya o le pale nga o ma wa ku le pale nga o le ya pale le wa mai au pale au ka ringo sua a ole pale au lama ole upu nga e ave i meo o fa fia nga fo i o so nga mua sa fai meo o sulu au lama fai fausa fo i sai ai fai ai fia a ola nga uma fia le sipiko i o nga ave le sipiko o fausa au lama ia e pale va pera se kufa le ia ile upu nga fai kai no fia wa watu le afi wa pasi la o le afi e fai mai wa ile e mori e fai e suru au lamba ia fia ale tunu ya songa nga ile upu nga pale au lamba e au mai au lamba ku fa kasi sai le o fausa ai fai fia ale ku na ele upu nga wa watu lafi ya kadi bai fo wa fa afitai fa penga ya ole winga nga o so vai nga ile upu nga o pale au lama alo ya la le si upu pale tao ya pale kao ya mangu fo ya sola ya pa nga mea o meo sa fai faka e ku fale le ya kao ia walava ia pui ia o maoka malawa be au sofa ia ele pindi manguala ia ngofo lele kama
Tao ave ya kau ai ngas. Ao la nga foi mai au kau o mangu malo. Ia nga amo mai ale o kau ka kalia. Ia ma foi mai. O so nga ele ka o kia ulo le au kau. E fidi le lei o nga sai le. A kau ngu mai lo i mau ka ua mangu ia le ia ko akalai le o fidi le au kau. Nga ia le o foi le. Ia ole aka kala le filiari a fai fa sa uga le po fa pele ole aka kala le filiari ma fua mai o kala o manu malo le po wa uri masao se vanga sa fai o aka kala filiari ia pe o vai ngalga tai mo lu sao ya alo fa le tua ya fa o popo pengi sia so se mo no si mo lo que fongi o fio causuelo que fongi ka le mo lo mo ka fea dan o va casi eu quero no por la me guai de vidi mai ai so uso wa kare se ilo ai lava ya ka lo moka e che sao ya sao vai se kala de lei la kai mo fa so ya o le ya lo fatu ma ngui o kama tai mo lu sao mo leo ta ya so foi ya lo ku ya ku malaku ya so foi ya foi la ko fa saunga ma o pele ko fa ma le ukanga ya wale kungu ya fa so ya lo ko fingalo ya mala mai foi ma ko o la lo vawa ma ko ke le lo ngi me alo fa ke aku ma ngui el po so foi ya ele está tu valau nei taimi ma na ia fa so nei fiaf ya ma ia foi fa so mai ya rioka ia pole o ia fea ma sangi le ko inga fa ke ka fa mo inga le ka ngielu le i o tara ya le ma ia foi fa so a sia ka uso le luper cupola se o le lapu se fu le pola o le si fali o wa ka pe fa so nga sa o me asia o le lupe ku pola ku se pe ara ka pengar si er go inga mo ni mali wor ku ya alo ye ne viavi ni sa ngo mai o vai pu a fo le fa mala manga o upu ia nga mai pa fa le kongo kusi ali le po ma le vo ai voi wa lai kongo kusi po la po se la ngo le au kuskala ya pa kai a go fa ku ka ku po kala be ku ala ba ngo le tu le cha pa sia ba po le tu le ba ko ka ko fa ba ya le ka ku sia ba ngo ya la ko bo ya le la wa ile sta to vala au fa mali to ai vai poa ya ga mai ya le wa ile ta to vala ta lo fa ta to vala nange mama che ko mo ngi ile po kala me ya malo si fu ngi le fiaf lo la va o lo no o kai mo le ngo o kwa ku ngi sin yo skaria ya ka so se va so kwa se fu mo ngi kwa ku ka se ba lo pe si va so kwa fa mo le ngar o le lupe ku pola mo de ya o la ia fa ka wi mo ngi sa o le lupe mo se o le lupe mo se i o se o le mo e lupe longa ina nga sa lo so lo longa e ku so i polo fa le isi escausuel fale o longa o longa o lupe ku so le fa fa tau o le lupe voi fa o fa la kai voi ia lupe la usu o le la o se tau lo se so lo fale o isi ainga longa mo fale qua o longa fa o longa makai qua ale ia mangi kele ia fa ko fala inga ma se ia mo pe so ko la dei a ke ko inga wa ia fa fo inga ngi po kala me ka ua le la mo sao ia le fiaf ya ta lo fa le sta to vala u le welunga leina te fu manuia pe o pe me ka ko le inga le
Ya, lava mai pele on sai pe a fa so mai le silunga tatu leina fa mole. Ye wai taimi te wala au mai ai o lo yai le silunga leina ia nai tau fia tu leinga ia joe. Ia le upto e pe mai ai nei fiafi, ya. Atu lo to inam tua. Le laka upu lea ka o bakua. A fai wa sala ia vala. Ya. E fa pele mau. Sa kur ko inga swapa ia bawa i ko. E ave langa si i de maliu. A longa fike la e sa ku la lo aku ia ke. Ya, walu la ungar ko inga. Ave aku ia ka maka. O le pipi mai de sobo le maka long ka ba. Ia fai aku loa ma le kala le kenge long ka ba. Awai. Solo mo bua le somo ngai lo maka pa wa lo lau. O la ku la lo aku kenge voi le. Awa confusion ma po ko inga. Ia alu lo mo pa alu lu mo o le langa ilang kau kalanga la pe lang si ia le upu le. Bawai vai ia somo ngai lo maka. Solo mo bua fa wa lo lau. Ya. Ole me la waku. Kwa maula lo lo ia mawa i o le aina. Ko finga lo madi a pai wo sala. Ya sala ia vala le ngolo ngapi. Ya. Madi. Ole me la nga ma kuai de upu le a pai wo sala. Sala ia vala. Pio de upa nga ia so ngi. A pai wo ia so se. Ya. Pa mangal. Ya pe pa pe ho ya pai wo sala de ngam. Ya sala ia vala. Ole upu le ole. Palea. Fa mele fa punga ole upu. Ole palea o se kasi e kali se la uma. A pai o la uma mai ia. Ia se usu la uma bailo se usu. O kakala le la uma ku ole fai ngā malau. Ia e avela e fa ngā ko ia ngā le upunga palea ia. Lea o palea kua la uma e peo e vanga kala ia nge yasu. E ave foi e de upu fai mari. E ave foi e de upu lango i. Ia. Pe fa pe foi. O le am kua palea e le kako ngu. Lo kako makai de alu le kofi fai pule. Kusa la ko ke palea kusa la ko ke lango i. Pe o kasi nga fa upunga le. O le upu le o le palea. Ole pale au lama. Pai mai le mau ale au kuskala. O aso nga bua. Sa kofi alo kula fale ilonga e fea ngai ma le kau kua inga. Ma le pui inga o le kau pou po le au nga whapai. E iei fo inga rukenge sa la kou wa aia. Ia po le au aluma fo i. Sa la kou wa aia le kau pou lea po le au nga whapai. Mali. Acha kofia foi ma le kaude elea. Ai ma e mafuri ala e le kofinga o se mau paulo. E fai a fe au po fai ko nga ia ka mai kai. O i ala nga ke pale au lama le fai go o le karinga o le sua le au nga whapae. Ia ma kiu ke wha ka mai kai kongo le fale o ka mai kai. Pero le winga nga le upu pale au lama. O le pale a runga. O le whaaria e o mangaku maka ofi se maka upu. Aua le ngoa kia pe aua le vau ia se pinga ngalo sisi. Ai au mai uma e lunga finga ngalo. Ma pale a runga mai le maka upu. O sau ho le vai. Pe o le winga ngā le upu pale a runga. O le pale kau. O salo o se ao le ska ka e whagoka le kau.
ia po vai foi e aru fai longa fai vale o velo o lunga e la le ama ngai e le la au manga e fa wa nga o ina la e fa ki e kau ale kau kai nga ka wa le la au nga o le pale kau o le la au manga e lunga e o le ama o le va e siri e kau wa i foi ai pale nga pole fa kau kai nga le kau kai ia pole a e fo yu kai fagua pero le winga nga le upu pale kau o le la au e pale ai kau ia pe o upu nga le sa au bai ka ko ka upu ye fia ia le wa fa mangi nga ku fa manu ma ko ku saba fa ma o ba nga le au ku skala pe nga ka ko ba wai fo ngi fa mi nga e ke ia mai ala ko lo fa fo inga ia upu fa moangana ia ma upu le tunu upe on ka ko ba wali e fia ia cho mia kula alo no talai ni no malama ne fiafi ma ia fo fasi ko kusi ngaso ka ua maua ko i fo inga nga upu ma nga ia le we ris ka ko valau le o emo ma talo fo ta to valau io va ku le plenga se va pe vol ma ja ko ja maar lo sa ine fia toina ja mo no mangingo ai ja upu peunga kala em sa mo wa ko tfinga lo le tunu pa vi ngai upu ye lu ke fia ka ngo ko ile la ho ko ai ri ai pisanga ja mai mau ko inga isio o ai po i le vai meole asi le vai ka o le tunu e fai mai le va ho le ka wi le va u ia por va lo ia ana no vai le po pe ka ki ko ai li el pisanga wa kai mi la nga a pisa mai lo mau ki ngoa la u mai le la fai le va pela mo amazing e ka ia po sa ka hoi fu nga ka ro e ave ia i le va le ia ke rope nga kupu ye me ia so nga mua ia pe o kasi nga mau le ka fu ia la tu o le mau hoila e nga o li e ave il va le o le mo i nga ku la fa le vola e o su ia banku vola ngo pe ku la fa le la ke li po ia le maliu ia ave alma nga le o kamari o kasi nga mau ka fa ro ngi ia longo rua o i foi le mai foi le e se nga le au a se au le ia panga mali ia no o panga mali o ia o le kula fa le nga ke o siel mau ka foi le ri ia la po foi mai le amo o le ka panga mali o le ka e nga le ya wenga foi a kangaronga ia fa afe kula ia mera ku ko foi e ma vero le pa mali fa abu foi o ka di rola ia le la wenga a fa ku le ka mai ka ia pa mali o la mera foi o le ka di ngai la o ka ruai a la mera foi e le ma ku ka mai se kapa ile au yo me ngai ka ngaroinga roa ia masa male masa puge ia me langa fa ma o ia le ela muenga ko inga po ka ia ho ngo pang mari ia ho ka nga pang mari arki pang mari kapa ile au pa asi me ka ia ho ro ia o nga kasi nga po mau ia le ia so o pu le vai nga di ia ka po malo fa ka ia ko ko le wa wa le fion absua ia malo ciao ai tai ma so anu ia tele nei fiafi ia so i foi ia ma le fa so nei fiafi ole le wa ile stato valau fa malia tu vai poa le wa sau de stato valau fa mol ngai mai
Ia, talofa tatou valau. Talofa. Kai moro ua vangoa. Ia. Ia. O kai mi mua o video kuai. Ia. Talofa i le whaasaunga le ku. Talofa po i lo kou ngā pākia ma lo kou ki ngā oro iei. Ia vai aso ma le vai. Kaira. Kai. Si e lo kari kongu. Rāle pa wale whai e se fua lo kou. O pis alo kou. I le ngāka ngaka i le ngāka ule lea ngā videa o mau i e le ngō ngā o asiaka. I le o se makai. Le o ka waku i ake o kou. I le o se makai o kaule lea al kamal ngā. Ia, a le mo si lei upo e whai aku le mawhauwhau. A wanga i koe kua i se awa ngoa. O ke ofo i mea i e whai e Samoa ma. E o kau si lei i mea i e laku ni whaaleanga. E whai a le kungu. I ke unga ma e whapenga se makai. Al mea o le sa ungo whikarai sao i e le kungu. Ia ngau leo whai mea o i o le porohesa. Au ka ingo ingo e. Ia, whamaria tu e toina. Raia. Ia lo finangalo. E ai ngā. Awange koe kari e inga le kio. Mau le ko whama le whau ko kanga. Ngai si o ai le kung. E ngi upu ia whai i loko maru. Hello, kai faso. Kai. Ia, tai, tai mo faso ne fiafi. Kai ko whakala mal whaukanga kukunga. Ia whamarurua kufo i pa laptop whakunga mai whasoa. Ia e de por kalame lava le ava mal whaloa lo keli. Inga ngi kau ho le pua malafo mai. I por kalame ngei whapeo le mako le ilo ka kumbangu whai. Le ai e de kau whamakala inga te ka ngaka malonga winga. E muli ngā ngiori ni fori. O la o sawar ka aka ia e kau mai ia. Le ai la se upole. E ia ngā onga maki ngā me whai mai. Ia e kali malu wat por kalame o mako mangaku aku ka ko bangof. Le le wha malu lua kuai. Wa lava kere au mai ma upu ma winga e adia di mai. Ia. E le mwhaianga fua mai se la au le i fua le anga. Fua mai ale la au le i e fua le. A le la au le anga ia. Ia ngā me le anga e adia di mai ai. Ia manguia lava tātua Samoa. Ia, leo mai atu le wailis tātou walau. Ia. Tā lofa tātou walau ne fiafi. Ia, whakalo whaku. Lea i le o kere wala au waku i por kalame. Ai, o leo ke karangoa aku e mori aku lau whawhikai kere lawa i sio ka mai a mai pua whaingkale fio waro whaingama le lako po whama upi aki o le wako whongki. Ongo lau whama wala longa le wa ave i le aku e maise lau whawhikonga. Io e whapenga mea kako whawhikai kere lawa i pua i rau mangaku le. I sio uso. Ma ngai e kere rau whaukuanga io e whaukua pe iei kusa pe sau runga pe sau whea. Ai ave pe e le whaukuanga. Io ngai lua e lua kanga kai e ionga. Ia ai whawkai, lea lawa e whaalongolonga ku se uso pe pua. Ai lawa. Tai lawa. Ia, manguia whokalame. Ia, manguia le nei fiafi. Kai uso. Pāse ua. Ia, le stato walau nei taimi. Ia, whaua waku le mere o kua se hao. Ia, le whaina. Lango inga fo ilo whina ngalo. I le mau lea. E kūri di ai le kō ai mangiki kingo i pisanga. O lo iai le vāo ma malo kufanga kō e lua. O ngei kō e lua e mai lava i le vāo. E sua le kasi kō ai le sua le isi kō.
mai fa pele kala o mpa maua lalo lava po ia. O le ala sopo sa fi malanga ia ile mamalu o le atunu. E kafa kongo ale ko le sua. O le laka e ku kongo le la. E ka kaua i lava o malo lo le leia malanga sopo. Wa o di kaimi po le ku aso i le ko sopo ia i le ko le sua. Awa o sa pisa. Sa le manga ngu. O sa ngi de o ko le ngonga. O nga o lewa o il kaimi feo ia i e sawali. O le maula le atunu. O kaimi au mai eike mongi mai la muku makapisa i lunga o konge. O leo ese o pesenga o la uenga tangi singa. Mangisi ka lie maso on kapisa. Ma mau ai le alanga au. E kuri di ai le ko. Ai mangiki kinga o pisanga. O le whawinga inga o le alanga au. O upu la ngona popole ma le aku vale. Ma whaapoi e ipa ia ma mamalu wa fia ba. I le whaonga inga. E kuri di ai le ko ai mangiko kinga o pisanga. E pei o kalainga e kua maoka o fia me masale walas. A wapa ia ma mamalu. Wa o whanga poko i le malai i le ngei kai au. Ia o le whamangingoa inga leo le alanga upu lea. E kuri di ai le ko. Ai mangiki kingo i pisanga. Malonga whaonga inga. E ese mangai e whaonga inga i no launga. Ia o le tongia kulea siao. Hei, dai e tu mamtua. Vai pua. Ia. Reko waki. Ma ngai a fo ia ua pe e uso ale upu ngā ma le si upu fo e masangi fo ngau whaonga inga. Ia. Le upu e whai le makale i paka e whisanga i makangi le moe a li li ai maka au kor solo. O le upu mai le kumalo au. Oi. Pisanga le moe a upu makangi. O le ngā kongwa le ngā makaile la ngai le i konga Samoa. Ia. Ngai le mea ngā pisanga le moe. Ngai e kolo ngai i ngai sa wango. O sa wango ngai e mea ngā. Kingi o kua malafalafa. A fome e solo. Pea o le solo le kalaku o le pāma. Ngai e le kolo vole mo solo a solo lau kau kiki o kua au le solo. Fisanga makangi le moe. Ai li ai maka au kor solo. Ia, so se bea ai. Ia. Malo. Ia. Malo ale fasto. Malo fo ya keu ko ingmakua le msa. Malo. Ia fiaf. Ia wale ngonga le ngonga ka whaalongo ngai ngoa ai. Ia. Le ngonga o makauku. Le ngu le ngana ngai le i. Ia. O ngā e on ka whaalongo le ngoa e ngai ngoa ai. Le wa sui nge ia ia. Ia. Ia, e le iskako wala au keimin ngai. Ia, ua wame fur kako keim. Wame fur kako keim. Ma lo ale o sa inge fiaf. Alo aga kai mo ni po. O kele kako upu se va ko upu le va eso pe le normal maro. Ioi. Na eu kele kako upu ne fiaf. Aya. Ma nga ia fur ngai ia va ngoa le kokoit kako keim. So le e ye le si vale fast le ko fu le la fa malau ko ia utiki. Ai ai ngisi e via o nga i le fa mo le fast. Wa kele o utiki e ia. Ai la nga o kele ko ing e mo ia lo kei. Ia le akai kasi ai le kele fo. Ai fia ingu le fia filia. Sa le fai le so ko se fulu o November. November. Que nga le si la fia vai le place kenge o fast de ngai. Ya vango a ingisi ya vala umela ngumela le la umaku ya lauti. Aro sawa malo se laudi mas furu pule ala ia le oi. Awa fa pe o malo si ko ingo vai. Ya o mao ile. Fa fi fianga ni e fiafi. Ya la o mao foi lo po. O foi le pe o klaia. Fa kai foi mo vala udia. E vi le ko ngei ia sala o la faile mako fongo la faile fongo kwa mangele ia o mongo ia kilkilo aku kalfik ia fa se mo la ia nga o pun mako foi fe au mo kai mi ale mo avango mo no so son cuerca ko por calame ma fa so aku lunga ia sanga kele pe fingoka o ku fas ko inga le lua masangiai ka ko me
o le porkalame kako keva ma kako kalngo ai ma kako fasau ai ia kako da kungu ia kako masangi fo ia ko inga siaka ia kako masangi fo ia siaka malanga i faso ia sa fo isko inga au mai ia kako masangi ia sa ole wi ave si e po korka kai aku ole ama ko inga ba fa maulunga se si longa ka mai langa Samoa le mala ya ai fa kai kele mo lo wa ngo ngi fia finga ko por kalame ya mo wala ngo so swang ye sanga mala fo pe ya mo ngo fa solo ka ko ngu kai da wa ka mo mo ko so ka pe tai la vai au ngi e ko misi mai nanga o nga kausia kuala ka mare langi vai ya kuipe makwa ngofo Samoa mo wange Samoa de ko ngai oi alfo lawa maua ya batuia ya pa uma mata pokala mengi fiafi lo po pe finangalo yai ya la po ya ke wangai ke kau marai ngai ka por kio o rom ku Samoa ma ku ka po ya Samoa ya tato pokala mena nei fiafi ya ole a fo i se tau mafai ya o tau mafai e fo i a lau pokala mena fiafi ya apa fo i ai le tolenga tapa fua e le to i le nga ya ya pui fo ia lo to finangalo i file mu le tua ia o pau se mea ia ua mafai e lau pokala mena fiafi ia e tala soifua i le lo fo le tua mori atu ia lo to soifua me so matu ola ia na fo i pokala me le vai so fou ia i le ava ma le fa alo e manu ia tele fa so ngore ne fiafi ia soifua manu ia o to ina ia to i fira i fo vai so fou ia manu ia ne fiafi le fionga lauli Paptai. Manu ia pe o le uso ma ia tele ni au ava ia wa to ina o Samoa Pese pa foi ponga la única que eu me tocou. Ele misiga ko. Alo va Manuela Viafi. Ya sai boa. Oi boa. Foi boa. Sai boa. Ua matango fiele aso mua ia mua Sauni maila o pati maleko tupulanga Samoa mai e whaafia fia E whaava e Samoa i le atua Olou whaasi no mangalena Samoa e no ua tunu upele E pele pea i lo Samoa mai e fia mole au mai moa amane lau siva mafali o winga tau safia se mai ala ia tene Samoa tau lele ai ia neloa o ole Samoa o te mita Saloloa Tama matine Samoa ia e mana tua lalu e mafita o ainga ai me se o matua awa o soulu mana i manuia e mawai o ele fia ia tu mawile tu mafina wi melele e sili le amo itamua tu na Samoa o mai ai fia mole au mai moa fa amane ene lau si pa faali o winga tau sa afia
se mayala ia teine sa motaulele ai ulia neloa ule Samoa o te mita i le masa loloa tupulanga Samoa mai ai fia mole au mai moa Siva mafali o winga tau safia se mayala ia teine sa bota ulele ai dulia neloa ule Samoa o te mita i le vasa loloa ule Samoa o te mita i le vasa loloa Semana
fa Samoa wa ule nei o kas futialo a wale sui ya ngila wa le kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu a mo Radio Samoa Vevela a Yo fo mali ale o vai pese le fa ka sa ni len male vingo le o fingo ina tu an tu le mana yo fa malo fo il tanto au va o le va fil por kalam ni fo vanga la fiafi to mau se fo poponga il vai so fo il taimi masani pe aulia il lo fo tanto tapa au sili o il langi Samoa o le o to lo es ful mer family te ona to ona tale le tu line se fulu fa malulu an tu le mau tanto felo inga mastato festo ta inga ia male to fa ia male afiong asunga le fa fenga ia pasta le sana makasi ia to mau sista talusia matalo le mau stato fa talnoanga mastato filo inga male sunga fa fenga ia pasta le sana makasi o le taulunga nal tautua ale tau ona fa tau wale ni o isa ako alofa tele atu Samoa tu pele o le ase ngana o le tau tamali lo fa fonga malo mo mo la fuinu ile aina tatou toi filo ile so dai o ile tatu por klame le nganga i fo faiva pe a le lo fo le tua manu tele nei po alofa tele atu God bless